Kheroni Dikreng arong along langteng kejang pen banghini apran kedam. Pini Kheroni thana angkang arlo kedo Dikreng Rongpi arong along a-osomar banghini langteng along lang kachinglu dam pen banghini apran kedam. Karjundun along ateng school pen vangdet pen hem kaphang-ok ong ajoksi amena ahem alangteng along lang kachinglu dam pusi birta longdun lapen KAT News Channel along West Karbi Anglong Bureau in-charge Biren Enghi lapen Rita Beypi asopo akleng karlitang Birne Enghi arta 12 lapen Bismoi Ronghang lapen Tina Teronpi asopo Williamson Ronghang arta ningkan 10. Alanglitum apran kedam nanglo lapen halabangso ahut kethekdun long atum pen nangkapachinidun ateng ke lapuson henlo, tangte arjupon sinang. Deke exact apor ke chinine, muthe ne idea dorum 3:30 malom lo. Lapen itum kejang ke ne adha ghonta 40 minute la pan apor dopo. Lapen itum guardian atum chinilo lapen itum dunlo. Lang pabit dun pen itum longphitlo, longphit pen itum dak Kheroni dak hospital along vanphitlo. Vansunan. Oso amen. Oso la ingjot abang ke Birne Enghi pu. Asarbura amen. Asarbura amen ke Biren Singh Enghi. Le asarpi amen abang ke pan ning ave. Lapen ingjot abang ke William pu. Lapen neli asopo lo. Apo amen ke Bismol Ronghang. Lapen apei amen abang ke Tina Teronpi. Arta 7, inut ke 7 bosor, inut 6 lason lo. Akla sang pan ni lang pan. La pini. Ha? Arong ke Dikreng. La pini exam avedet ko jan mana? Exam ave mane school dun-et pen hem, school dun-et si hem. Terang lo atum nani kiju kedam, banghini kiju kedam. Hala. Kachini mane, neli punu abang rong chiri dunlo jatlo, rong rithai pen longle. Lapen pu ahem athengno pu ahem aphit he. Pukhuri do mati, lapu na damlo dak. Pukhuri athengno dak adung sandal bi, banghini a-sandal lo dak si pu kora si bikok. Mala si itum, dak si pukhuri si jangchoklo pu chini si itum lang pabit pen longlo. Non ke dak Kheroni Model Hospital. Oh, dak si van. Van ke longphit itum vanphitlo dak. Non ban. Dak kilo ko kilo. Pan abang non si pu chingki bom lang la, guardian atum chingki bom lang. Mane avelo. Avelo. Mane ta avelo. Non bai Diphu. Diphu pon, postmortem pon nangji pusi pulo. Pon si non.